El acorazado USS Liberty emergió del hiperespacio como un fantasma metálico, sus cañones principales girando hacia la flota alien que bloqueaba el sistema Kepler 442. El capitán Jake Morrison observó las pantallas táctiles mientras cientos de naves enemigas se desplegaban información defensiva alrededor del planeta azul verdoso. Señor, detectamos emisiones de energía masivas desde la nave insignia alien, reportó la teniente Lisa Park desde la estación de sensores. Parece que han notado nuestra llegada. Morrison ajustó su uniforme negro y activó los sistemas de combate. La tripulación de 300 hombres y mujeres se preparó para lo que podría ser la batalla más importante de la Guerra Galáctica. Durante 2 años, las fuerzas aliens habían conquistado sistema tras sistema, empujando a la humanidad hacia el borde de la extinción. Comunicaciones transmite en todas las frecuencias, ordenó Morrison. Soy el capitán Jake Morrison del acorazado terrestre USS Liberty. Exigimos la rendición inmediata de todas las fuerzas hostiles en este sistema. La respuesta llegó en forma de 1000 rayos de energía púrpura disparados simultáneamente hacia su nave. Morrison sonrió mientras las defensas del Liberty absorbían los impactos sin mostrar daño alguno. Parece que quieren hacer esto de la manera difícil, murmuró el capitán. Artillería, preparen los cañones de plasma. Que sepan por qué la humanidad nunca se rinde. En la nave insignia alien, la reina Sarat observaba las lecturas de sus sensores con creciente alarma. La nave humana no solo había resistido el ataque conjunto de su flota, sino que sus escudos permanecían completamente intactos. Por primera vez en 1000 años de conquistas, sintió algo que había olvidado: miedo. «Mi reina», tartamudeó el comandante Vextar, «nuestros sensores no pueden penetrar la estructura de esa nave. Su tecnología es completamente desconocida». La reina Zaratas había conquistado 17 sistemas estelares, destruido civilizaciones enteras y comandado flotas de miles de naves. Pero ahora, mirando esa única nave humana flotando desafiantemente frente a su armada, los humanos no eran como las otras especies que había subyugado. Había algo en ellos, algo primitivo pero letal que la hacía dudar de su inevitable victoria. «Ordena a todas las naves que mantengan distancia», susurró la reina. «Necesitamos tiempo para analizar a este enemigo». Morrison observó cómo la flota alien se reorganizaba manteniendo una distancia cautelosa. Durante meses, la inteligencia terrestre había recopilado datos sobre las tácticas enemigas. Los aliens dependían de su superioridad numérica y tecnología de rayos de energía, pero nunca habían enfrentado la ingeniería humana real, forjada en siglos de guerra y perfeccionada por la desesperación. «Señor», reportó el teniente Matt Cruz desde Ingeniería, «los reactores de fusión operan al 100%. Sistemas de armamento completamente cargados». Morrison sabía que portaba más que una nave de guerra. El USS Liberty representaba la culminación de la tecnología militar humana: blindaje de nanotubos de carbono, reactores de antimateria y, lo más importante, el nuevo sistema de armamento que cambiaría el curso de la guerra. «Toda la tripulación, prepárense para combate», anunció Morrison por el intercomunicador. «Hoy mostramos a estos invasores por qué la humanidad ha sobrevivido a todo lo que el universo nos ha enviado. Hoy defendemos nuestro hogar». Hasta 1817 la tensión se intensificó cuando el USS Liberty comenzó a maniobrar hacia el centro de la formación alien. La reina Serta observaba desde su trono de cristal orgánico, sus 6 ojos amarillos fijos en las pantallas holográficas que mostraban cada movimiento de la nave humana. «Mi reina», interrumpió el comandante Vextar. «Hemos completado el análisis preliminar. Esa nave humana contiene tecnologías que nuestros científicos no logran clasificar. Sus sistemas de propulsión generan distorsiones espaciales que sugieren manipulación de la gravedad». La reina Sarat se levantó de su trono, sus 4 brazos moviéndose nerviosamente. Durante milenios, su especie había dominado la galaxia mediante la superioridad tecnológica. Habían absorbido el conocimiento de cada civilización conquistada, perfeccionando sus métodos de guerra. Pero los humanos representaban algo impredecible. «Comandante, active el protocolo de cerco total». «Quiero esa nave rodeada desde todos los ángulos posibles», ordenó la reina. «Si no podemos entender su tecnología, la destruiremos mediante fuerza bruta».
1.200 naves aliens comenzaron a formar múltiples anillos concéntricos alrededor de Liberty. Cruceros de batalla del tamaño de ciudades, destructores ágiles como insectos metálicos y fragatas equipadas con armas de plasma se posicionaron estratégicamente. Dentro del USS Liberty, el capitán Morrison estudiaba los movimientos enemigos mientras su tripulación preparaba los sistemas de combate. La teniente Lisa Park monitoreaba las comunicaciones aliens, traduciendo automáticamente sus transmisiones. Capitán, interceptamos sus órdenes, reportó Park. Planean atacar simultáneamente desde 12 direcciones diferentes en 60 segundos. Morrison activó el canal de comunicaciones internas. Atención, tripulación. El enemigo superará nuestro número por 1000-1. Pero recordemos que somos humanos. Hemos enfrentado dinosaurios, eras glaciales, guerras mundiales y la conquista del espacio. Un puñado de aliens no nos detendrá. El comandante de ingeniería, Tony Walsh, verificó los sistemas principales desde la sala de reactores. Los motores de antimateria funcionaban perfectamente, generando energía suficiente para alimentar una pequeña ciudad. Pero lo que realmente importaba era el nuevo sistema de armamento desarrollado en secreto durante los últimos 5 años. Capitán, informó Walsh por el intercomunicador, el proyecto Martillo está listo. Morrison sonrió. El proyecto Martillo representaba la respuesta humana a la superioridad numérica alien. Años de investigación en física cuántica y manipulación de partículas habían producido un arma capaz de alterar las leyes fundamentales del espacio-tiempo en un área localizada. La reina Zarataz observó cómo sus fuerzas completaban el cerco. Cada nave apuntaba sus armas hacia Liberty, creando un campo de fuego cruzado inescapable. Había usado esta táctica para destruir las flotas defensivas de Próxima Centauri y Alpha Centauri. Todas las unidades prepárense para disparar a mi señal, transmitió la reina a través de la red de comunicaciones telepáticas de su especie. Concentren el fuego en los sistemas de propulsión primero, luego los generadores de escudos. Pero algo extraño comenzó a suceder. Y los sensores aliens detectaron una anomalía creciente en el espacio alrededor del Liberty. Las lecturas de energía se dispararon exponencialmente, pero no provenían de los sistemas de la nave humana, sino del espacio mismo. ¡Mi reina!, gritó el oficial de sensores. Detectamos distorsiones masivas en el continuo espacio-tiempo. Es como si la realidad se estuviera doblando alrededor de esa nave. Morrison activó el proyecto Martillo. Inmediatamente, el espacio alrededor de Liberty comenzó a curvarse y retorcerse de maneras imposibles. La gravedad se invirtió en sectores específicos, creando campos de fuerza que desviaban automáticamente cualquier proyectil o rayo de energía. 1.200 naves dispararon simultáneamente. El espacio se iluminó con rayos de plasma, torpedos de antimateria y pulsos de energía pura. Pero cuando los ataques alcanzaron el área alrededor de Liberty, algo extraordinario ocurrió. Cada proyectil se desvió, curvándose a través del espacio distorsionado y regresando hacia las naves que los habían disparado. La reina Zatek observó horrorizada cómo sus propias armas destruían sus propias naves. Explosiones masivas iluminaron el espacio cuando los ataques aliens regresaron con precisión letal. En cuestión de segundos, perdió 300 naves por fuego amigo. «Imposible», susurró la reina. «Los humanos han encontrado la manera de manipular la estructura fundamental del universo». Morrison observó los resultados con satisfacción profesional. El proyecto Martillo funcionaba exactamente como habían calculado los científicos terrestres. Pero sabía que esto era solo el comienzo. La verdadera prueba llegaría cuando iniciaran su contraataque. Pastor 3 de USS Emisoros Liberty Hank in Space, like a metallic predator surrounded by wounded prey. Captain Morrison watched as the alien fleet struggled to regroup after their devastating self-inflicted losses. Debris from destroyed alien vessels drifted through space, creating a graveyard of twisted metal and organic components. Lieutenant Lisa Park worked frantically at her sensor station, analyzing the enemy's new formations. Captain, the aliens are pulling back to maximum weapons range. They're trying to figure out how we reflected their attacks. Morrison nodded, studying the tactical display. The alien fleet had lost nearly a quarter of its ships in the first exchange,
but they still outnumbered the Liberty by hundreds to one. He knew the enemy would adapt quickly, and their next attack would be more calculated. Commander Walsh, how's our power situation? Morrison asked through the The antimatter reactors are holding steady at 90.5% capacity, sir. Walsh replied from the engineering deck. The Hammer project consumed about 15% of our reserves, but we can maintain the space-time distortion field for several more hours if needed. The Hammer project represented humanity's greatest scientific achievement. Born from desperation and brilliant minds working against impossible odds. When the aliens had first invaded human space, their technology seemed insurmountable. Both human scientists had done what they did best. They had found a way to turn physics itself into a weapon. On the alien flagship, Queen Saraf paced around her command chamber, her multiple arms gesturing angrily at the holographic displays. Her species had conquered 17 star systems, each victory achieved through overwhelming technological superiority. But the humans had somehow weaponized space-time itself. My queen, reported Commander Vexter, our science division has a preliminary analysis of the human weapon. They appear to be creating localized gravitational anomalies that redirect kinetic and energy weapons. It's similar to our own gravity manipulation technology, but far more advanced. Queen Saraf's yellow eyes narrowed with calculation. Her species had evolved on a high-gravity world, naturally developing limited gravitational manipulation abilities. But what the humans had achieved seemed to violate fundamental laws of physics that her people considered absolute. How is this possible? She demanded. Our intelligence reports indicated that humans had barely achieved faster-than-light travel. How could they develop such sophisticated space-time manipulation? The answer lay in humanity's unique approach to scientific development. While other species had followed predictable technological paths, humans had always been unconventional problem solvers. When faced with extinction, they had combined theoretical physics, quantum mechanics, and sheer determination to create something unprecedented. Aboard the Liberty, the crew prepared for the next phase of their mission. They weren't just here to fight, they were here to deliver a message that would reshape the entire galactic conflict. Rachel Stone worked in the ship's laboratory, monitoring the quantum field generators that powered the Hammer project. As the lead physicist on the project, she understood better than anyone how precarious their situation really was. The technology they were using existed at the very edge of human understanding, and one miscalculation could tear apart the fabric of space-time itself. Captain, Stone called over the intercom. I'm detecting instabilities in the local space-time matrix. The aliens' gravitational engines are interfering with our field generators. If they get much closer, the interaction could create a cascade failure. Morrison absorbed this information without showing concern to his crew. Every human weapon came with risks, but that had never stopped humanity from pushing forward. From gunpowder to nuclear weapons to antimatter reactors, humans had always been willing to harness dangerous forces in defense of their survival. Dr. Stone, what's our safe operational range? Morrison asked. We need to maintain at least 50,000 kilometers from their gravitational drive, sir. Any closer, and we risk creating a space-time rupture that could destroy both fleets. The tactical situation was becoming clearer. The aliens were naturally cautious, preferring overwhelming force over risky maneuvers. But humans had built their entire military doctrine around calculated risks and aggressive tactics. Queen Sartos made her decision. All ships advanced to optimal firing range will overwhelm their defenses through sustained bombardment. No species can manipulate space-time indefinitely without consequences. She was correct that the human technology had limits, but she fundamentally misunderstood human psychology. What species saw limitations, humans saw opportunities for creative solutions. Lieutenant Matt Cruz monitored the alien advance from his position at the weapons control station. The young officer had trained for this moment his entire adult life, studying every piece of intelligence about alien tactics and technology. But nothing had prepared him for the reality of facing 1,000 enemy ships with only one human vessel. Captain, the alien fleet is moving into attack formation again, Cruz reported. They're spreading out to minimize the effectiveness of reflected fire. Morrison smiled grimly.
The aliens were learning, but they were still thinking like aliens. They assumed that human technology followed the same logical patterns as their own. They couldn't comprehend that humans had always excelled at finding new ways to use existing tools. All hands prepare for Phase 2. Morrison announced ship-wide. "We're about to show these invaders why humanity never backs down from a fight." The Liberty began moving toward the alien fleet at full speed, its engines creating ripples in space-time that registered on every sensor in the system. The crew worked with practiced precision, each member knowing their role in the coming battle. In the depths of space, two fundamentally different approaches to warfare were about to collide. The aliens represented order, hierarchy, and overwhelming force applied methodical. Humanity represented chaos, innovation, and the willingness to risk everything for victory. The stakes couldn't be higher. If the Liberty failed here, the alien fleet would proceed to Earth, where humanity's last defenses waited. But if the humans succeeded, they would prove that even the most advanced alien civilizations could be defeated by human ingenuity and determination. Queen Zarath watched the human ship approaching and felt something she hadn't experienced in centuries of conquest: uncertainty. The humans were acting irrationally, charging directly into her fleet when any logical species would retreat and seek reinforcements. But perhaps that irrationality was exactly what made them dangerous. Part 4. The USS Liberty accelerated through space like a metallic comet, its trajectory aimed directly at the heart of the alien formation. Captain Morrison stood on the bridge, his hands clasped behind his back, watching as the distance between his ship and the enemy fleet rapidly decreased. "Captain, we're receiving multiple targeting logs from alien vessels," reported Lieutenant Park. "They are preparing for another coordinated strike." Morrison had anticipated this. The aliens would try the same tactic again, hoping to overwhelm the Liberty's defenses through sheer volume of fire. Humanity's greatest strength had always been its ability to adapt and improvise. Dr. Stone, prepare it to reconfigure the Hammer project for offensive deployment, Morrison ordered. It's time to show these invaders what human engineering can really do. In the laboratory at Stone's fingers flew across quantum field control interfaces. The Hammer project had originally been designed as a defensive system, but human scientists had built in the capability for offensive applications. They were about to attempt something that existed only in theoretical physics papers. "Captain, reconfiguration will take 90 seconds. Dr. Stone reported. "But sir, the power requirements for offensive deployment are enormous. We'll be running on backup systems for life support." "Do it," Morrison replied without hesitation. "The crew can hold their breath if necessary." This was exactly the kind of decision that defined human military doctrine. Where other species would calculate acceptable losses and retreat when odds became on a single bold stroke, Queen Zarath observed the approaching human ship with growing confusion. Her tactical computers showed that the Liberty was entering optimal firing range for her entire fleet. The human captain appeared to be committing suicide. "All vessels target the human ship's engine systems," Queen Zarath commanded. "Disable their propulsion and capture the vessel intact. I want to understand their technology." But she failed to understand that humans rarely chose the obvious tactical option. Throughout their history, from ancient battles to space warfare, humans had consistently surprised enemies by doing the unexpected. Commander Beckstar coordinated the attack from his position at the Fleet Control Center. 90 remaining alien ships locked onto the Liberty, their weapons charging for what should be the final strike of the battle. "My queen! All ships report ready to fire," Beckstar announced. "Shall I give the order?" "Fire," Queen Zarath commanded. The alien fleet unleashed another devastating barrage. Thousands of plasma bolts, energy beams, and antimatter torpedoes converged on the Liberty's position. The space around the human ship erupted in a brilliant display of destructive energy. But this time, something different happened. Instead of being deflected back at the alien ships, the incoming fire simply vanished, absorbed into swirling vortexes of distorted space-time that appeared around Liberty like cosmic whirlpools.
Dr. Stone monitored the quantum field generators as they converted incoming weapons fire into pure energy, channeling it into the ship's power systems. Captain, we're observing their attacks and converting them directly into additional power. Energy reserves now at 130% of normal capacity. Morrison smiled. The offensive configuration of the Hammer project didn't just defend against enemy fire. It harvested the energy from those attacks and stored it for the Liberty's own use. Every shot the aliens fired made the human ship stronger. Weapons, prepare the main guns, Morrison ordered. Let's return their fire with interest. The Liberty's primary armament consisted of 6 massive plasma cannons, each one capable of generating focus beams of superheated matter. Both powered by the excess energy harvested from alien attacks, these weapons could achieve output levels far beyond their original specifications. Lieutenant Cruz activated the firing sequence, his hands steady despite the magnitude of the moment. Main guns charged and ready, sir. We have enough accumulated energy for a full spread. Target their command ship, Morrison ordered. Fire. 6 brilliant beams of plasma erupted from the Liberty, each one containing more energy than a small star. The beams struck Queen Sarah's flagship with devastating effect, overloading its shields and tearing through its organic hull like paper. The alien command ship shattered under the impact, its living walls writhing as critical systems failed. Queen Sarah was thrown from her throne as gravitational compensators flickered offline. "Damage report," she screamed at her surviving crew. "My queen, we've lost primary shields, main weapons and propulsion," Vista reported, his voice shaking. "Hull breach on 7 levels. The humans' weapons are far more powerful than our intelligence indicated." For the first time in her 1,000-year reign, Queen Sarah faced the possibility of defeat. The humans had not only survived her fleet's assault, but had turned it into an advantage. Ancient technology seemed to violate every rule of warfare she understood. "All ships fall back to defensive positions," she ordered. "Maintain maximum distance from the human vessel." But Morrison wasn't finished. The Liberty had enough stored energy to continue firing for several more minutes, and he intended to use every bit of it. This wasn't just about winning a single battle. It was about sending a message to every alien force in the galaxy. "Continuous fire, all weapons," Morrison commanded. "Target their largest ships first." The Liberty became a mobile weapons platform, its guns firing in steady sequence. Each shot found its mark, destroying alien cruisers and battleships with frightening efficiency. The accumulated energy from the aliens' own attacks gave the human weapons unprecedented power. Within minutes, the alien formation began to collapse. Ships that had seemed invincible moments before now exploded in brilliant fireballs or drifted powerless through space. The survivors scattered, seeking cover behind Astyros or attempting to flee the system entirely. Dr. Stone monitored the energy levels carefully. "Captain, we're down to normal power reserves. The offensive configuration has depleted our accumulated energy." Morrison nodded. They had made their point. The alien fleet was broken, their command ship crippled, and their queen humbled. But more importantly, every surviving alien would return to their empire with stories of the human ship that had turned their greatest strength against them. "Stand down offensive systems," Morrison ordered. "Open a channel to all alien vessels." The bridge crew worked quickly to establish communications. When the channel opened, Morrison's voice carried across space to every surviving alien ship. "This is Captain Morrison of the United Earth Defense Force. You came to our space believing we were weak. You were wrong. Return to your empire and tell them what you've seen here. Tell them that humanity will defend itself with every weapon at our disposal. Tell them that we are not prey." The message was clear and unmistakable. Humanity would not go quietly into extinction. They would fight with every advantage their ingenuity could provide, turning even their enemies' strengths into weapons. Queen Sartos listened to the human captain's words from her damaged command center. She had learned something terrible and wonderful about these creatures. They were not like any species her empire had ever encountered.
They were unpredictable, innovative, and absolutely ruthless when threatened. For the first time in her long life, she felt genuine respect for an enemy. Parte 5. La reina Sarat observó los restos de su otrora poderosa flota flotando en el espacio como testimonios silenciosos de la ferocidad humana. Más de 500 naves destruidas, cientos más severamente dañadas, y todo causado por una sola nave terrestre que había convertido sus propias armas en su perdición. Mi reina, susurró el comandante Vextar, debemos retirarnos inmediatamente. Nuestras fuerzas restantes no pueden enfrentar esa tecnología humana. La reina se levantó lentamente de su trono dañado, sus 6 ojos amarillos fijos en las pantallas que mostraban al USS Steve flotando triunfante entre los restos de su flota. Durante 1000 años había conquistado sistemas estelares enteros, pero nunca había enfrentado un enemigo capaz de tal innovación táctica. Comandante, ordenó con voz temblorosa, transmita órdenes de retirada general a todas las unidades supervivientes. Mantengan distancia máxima de la nave humana. En el Liberty, el capitán Morrison observaba cómo la flota alien comenzaba a reagruparse a una distancia segura. Sabía que habían ganado esta batalla, pero la Guerra Galáctica apenas comenzaba. Su victoria aquí enviaría ondas de choque a través del Imperio Alien, pero también los convertiría en un objetivo prioritario. Teniente Pack, ¿qué reportan nuestros sensores sobre las naves aliens restantes?, preguntó Morrison. Señor, detectamos aproximadamente 600 naves supervivientes, respondió Park. Y la mayoría mantiene posiciones defensivas a más de 100.000 kilómetros. Parece que han perdido el apetito por el combate cercano. Morrison asintió con satisfacción. El mensaje había sido enviado claramente. La humanidad no sería conquistada fácilmente. Pero conocía la naturaleza de los imperios galácticos. Esta derrota solo haría que enviaran fuerzas más grandes y mejor preparadas. El Dr. Stone se acercó al capitán desde la estación de ingeniería. Capitán, el proyecto Martillo funcionó mejor de lo esperado, pero detecté algunas fluctuaciones preocupantes durante la configuración ofensiva. Necesitamos realizar diagnósticos completos antes del próximo enfrentamiento. ¿Cuánto tiempo necesita, doctor? Preguntó Morrison. Al menos 6 horas para una revisión completa, señor. Estamos empujando la tecnología más allá de sus parámetros de prueba originales. Morrison consideró las opciones. Podían perseguir a la flota alien en retirada, pero arriesgar el sistema de armas más avanzado de la humanidad en una persecución podría ser un error fatal. La estrategia humana siempre había favorecido la cautela después de victorias significativas. Mientras tanto, la reina Sartei convocó a sus comandantes supervivientes a una conferencia holográfica de emergencia. Las imágenes proyectadas de capitanes aliens aparecieron alrededor de su centro de comando, cada uno mostrando signos de conmoción y confusión. Comandantes, comenzó la reina, hemos presenciado algo sin precedentes en la historia de nuestro imperio. Los humanos han desarrollado tecnología que desafía nuestro entendimiento fundamental de la guerra espacial. El comandante Tekbar, superviviente de la batalla de Próxima Centauri, habló primero. Mi reina, en mis 300 años de servicio nunca he visto armas que conviertan nuestros propios ataques en su contra. ¿Cómo es posible que una especie tan primitiva logre tal avance tecnológico? La pregunta resonó en la mente de la reina. Los informes de inteligencia sobre la humanidad los describían como una especie joven, apenas capaz de viaje interestelar básico. Pero la evidencia frente a ella sugería algo completamente diferente. Comandante Vextar, ordenó la reina, transmita datos completos de batalla al Alto Consejo. Necesitan entender exactamente lo que enfrentamos aquí. La transmisión de datos viajó a través del hiperespacio hacia el centro del Imperio Alien, llevando información que cambiaría fundamentalmente cómo percibían a la humanidad. Ya no serían considerados una conquista fácil, sino una amenaza genuina que requería respuesta masiva. En la Tierra, las estaciones de comunicaciones profundas captaron las transmisiones aliens. El almirante Frank Davis, comandante supremo de las Fuerzas de Defensa Terrestres, revisó los datos de batalla con creciente satisfacción. El Liberty cumplió su misión perfectamente, murmuró Davis a su Estado Mayor. Morrison no solo defendió el sistema Kepler, sino que demostró la efectividad del proyecto Martillo en condiciones de combate real.
pero Davis sabía que esta victoria tendría consecuencias. Los aliens ahora entenderían que la humanidad poseía armas avanzadas y responderían con fuerzas aún mayores. La próxima batalla sería mucho más difícil. De regreso en el USS Liberty, la tripulación trabajaba incansablemente para prepararse para la siguiente fase de su misión. No habían venido solo para defender un sistema, su objetivo real era más ambicioso y peligroso. El comandante Tony Walsh supervisaba las reparaciones menores en el sistema de propulsión. Capitán, los motores de antimateria funcionan perfectamente. Podemos alcanzar velocidad de combate completa cuando lo ordene. Morrison estudió las cartas estelares en su pantalla táctica. El plan original requería que penetraran profundamente en territorio alien, llevando la guerra directamente al corazón de su imperio. Era una misión suicida por cualquier estándar militar racional. Pero la humanidad rara vez había elegido el camino racional. Navegación... Establezca curso hacia el sistema Vega, ordenó Morrison. Es hora de llevar este mensaje directamente a su territorio natal. La reina Sarat interceptó las comunicaciones humanas y se dio cuenta de las intenciones del Liberty. Los humanos no se contentarían con victoria defensiva, planeaban llevar la guerra a territorio alien. La audacia de tal plan la dejó momentáneamente sin palabras. Mi reina, interrumpió Vextar. Si los humanos penetran nuestro espacio interior, podrían inspirar rebeliones en los mundos conquistados. Muchas especies sometidas verían su éxito como señal de que nuestro imperio puede ser derrotado. La reina comprendió inmediatamente las implicaciones políticas. Su imperio se mantenía mediante la percepción de invencibilidad absoluta. Si una sola nave humana pudiera operar libremente en territorio alien, socavaría siglos de dominación psicológica. Todas las unidades persigan esa nave humana, ordenó la reina. No puede alcanzar nuestro espacio interior. El futuro del imperio depende de detenerlos aquí. La persecución comenzó inmediatamente. 600 naves aliens dirigidas por una reina desesperada siguieron al USS Liberty hacia el espacio profundo. La cacería más importante en la historia galáctica había comenzado. Parte 6. El USS Liberty navegaba a través del espacio profundo, seguido por una armada alien determinada a impedir que alcanzara territorio enemigo. El capitán Morrison observaba las pantallas tácticas mientras su nave mantenía una ventaja constante sobre sus perseguidores, pero sabía que la ventaja en velocidad no duraría para siempre. Señor, reportó la teniente Park. Los aliens han desplegado naves exploradoras más rápidas. Intentan flanquearnos y forzarnos hacia una emboscada en el sistema estelar Altair. Morrison estudió la información táctica. Los aliens habían aprendido de su error anterior y ahora empleaban estrategias más sofisticadas. En lugar de ataques frontales masivos, intentaban maniobras de acorralamiento que limitarían las opciones del Liberty. Navegación. Altere curso hacia el cinturón de asteroides de Altair, ordenó Morrison. Si quieren una cacería, démosles terreno interesante para hacerlo. El Dr. Stone se acercó al capitán con expresión preocupada. Capitán, he estado analizando los datos de nuestro último enfrentamiento. El proyecto Martillo generó resonancias imprevistas en la estructura del espacio-tiempo. Si enfrentamos otra flota de ese tamaño, las distorsiones podrían crear efectos cascada impredecibles. Morrison consideró esta información cuidadosamente. La tecnología humana siempre había venido con riesgos, pero los beneficios generalmente superaban los peligros. Sin embargo, efectos cascada en el espacio-tiempo podrían amenazar no solo a las flotas combatientes, sino a sistemas solares enteros. Doctor, ¿cuáles son nuestras opciones para minimizar esos riesgos?, preguntó Morrison. Podríamos limitar la potencia del sistema a 70% de capacidad máxima, sugirió Stone. Eso reduciría significativamente el riesgo de cascada, pero también limitaría nuestra efectividad defensiva. En la nave insignia alien, la reina Saratik coordinaba la persecución con creciente frustración. Sus naves más rápidas habían logrado posicionarse alrededor del sistema Altair, pero el capitán humano parecía dirigirse directamente hacia la emboscada. Comandante Vextar, ordenó la reina, despliegue todas las unidades de intercepción en formación de malla alrededor del cinturón de asteroides. Los humanos no pueden esconderse entre las rocas para siempre.
pero Vextar había comenzado a entender algo sobre la mentalidad humana durante las últimas horas de persecución. Mi reina, cada vez que creemos tener una ventaja táctica, los humanos convierten la situación a su favor. Quizás deberíamos reconsiderar el enfrentamiento directo. La reina Zarates se volvió hacia su comandante con ojos llameantes. ¿Sugiere que evitemos el combate? ¿Que permitamos que una sola nave humana navegue libremente a través de nuestro imperio? Eso sería el fin de nuestra autoridad galáctica. Vextar comprendió que había tocado un punto sensible. El orgullo de la reina no le permitiría considerar alternativas que pudieran ser interpretadas como debilidad. Pero él había estudiado los datos de batalla cuidadosamente y sospechaba que los humanos tenían más sorpresas preparadas. El USS Liberty ingresó al cinturón de asteroides de Altair a velocidad de combate, maniobrar entre rocas espaciales del tamaño de montañas. El comandante Walsh monitoreaba los sistemas de navegación desde ingeniería, asegurándose de que los campos gravitacionales de los asteroides no interfirieran con sus motores de antimateria. Capitán, informó Walsh, detectamos emisiones de energía significativas desde múltiples posiciones en el cinturón. Los aliens han establecido estaciones de armas ocultas entre los asteroides más grandes. Morrison sonrió. Los aliens habían preparado una emboscada elaborada, pero no entendían completamente el terreno que habían elegido. Los cinturones de asteroides ofrecían oportunidades únicas para aplicar el proyecto Martillo de maneras que los enemigos no anticiparían. Teniente Cruz, prepare las armas secundarias para bombardeo de asteroides, ordenó Morrison. Vamos a remodelar este vecindario. Cruz activó los sistemas de armamento menor de Liberty. Estas armas, diseñadas originalmente para defensa contra cazas enemigos, serían perfectas para la tarea que Morrison tenía en mente. La primera fase del plan comenzó cuando el Liberty disparó pulsos de energía concentrada contra asteroides específicos, fracturándolos en miles de fragmentos que se dispersaron a través del cinturón. Los aliens, observando desde sus posiciones ocultas, inicialmente interpretaron esto como ataques desesperados y aleatorios. Los humanos están perdiendo el control, reportó el comandante de la emboscada a la reina Zarat. Disparan contra rocas inofensivas en lugar de conservar municiones para combate real. Pero la reina había aprendido a desconfiar de las acciones aparentemente irracionales de los humanos. Mantengan posiciones. Observen sus movimientos antes de atacar. Morrison activó la segunda fase del plan. El proyecto Martillo comenzó a generar campos gravitacionales localizados alrededor de los fragmentos de asteroides dispersos, acelerándolos hasta velocidades increíbles y dirigiéndolos hacia las posiciones aliens ocultas. Los aliens se encontraron bajo bombardeo de miles de proyectiles naturales que se movían a velocidades relativistas. Sus escudos de energía, diseñados para detener armas de plasma y láseres, eran inefectivos contra masa sólida acelerada por manipulación gravitacional. «Emboscada comprometida», gritó el comandante alien. «Los humanos están usando los asteroides como armas cinéticas. Nuestras defensas no pueden manejar este tipo de ataque». Una por una, las estaciones de armas aliens fueron destruidas por el bombardeo de asteroides. El Liberty navegó a través del caos que había creado, usando su capacidad de manipulación gravitacional para evitar los fragmentos mientras dirigía a otros hacia objetivos enemigos. La reina Zarat observó la destrucción de su cuidadosamente preparada emboscada con creciente admiración. Los humanos no solo habían detectado la trampa, sino que la habían convertido en una ventaja táctica. Habían transformado el propio cinturón de asteroides en un campo de batalla que favorecía sus capacidades únicas. «Reina», informó Vextar con voz temblorosa, «hemos perdido todas las estaciones de emboscada. El Liberty emerge del cinturón en curso directo hacia nuestras líneas principales». La reina tomó una decisión que cambiaría el curso de la guerra. En lugar de ordenar otro ataque frontal, decidió algo que ningún comandante de su especie había considerado en 1000 años de conquista. Aprendería de sus enemigos. Todas las unidades mantengan distancia de observación, ordenó. Quiero estudiar cada movimiento que hacen. Si vamos a derrotar a estos humanos, debemos entender cómo piensan.
Esta decisión marcaría el comienzo de una nueva fase en el conflicto galáctico. Por primera vez en su historia, el Imperio Alien comenzaría a adaptar sus tácticas basándose en las innovaciones de sus enemigos. La guerra estaba evolucionando, y ambos bandos tendrían que cambiar para sobrevivir. El USS Liberty emergió del cinturón de asteroides como un fantasma de metal surgiendo de una tormenta de rocas. Su misión continuaba, pero ahora sabían que enfrentaban enemigos que comenzaban a aprender y adaptarse. La próxima batalla sería diferente, y los humanos tendrían que estar preparados para enfrentar adversarios que ya no subestimarían su ingenio. Morrison observó las formaciones aliens manteniendo distancia respetuosa, y supo que habían cruzado una línea importante. Ya no eran solo presa huyendo de depredadores, se habían convertido en una fuerza que demandaba respeto y cautela. Pero el verdadero desafío apenas comenzaba, porque ahora tendría que enfrentar enemigos que habían comenzado a pensar como humanos. Part 7, the USS Liberty pushed deeper into alien territory, its hull gleaming against the backdrop of unfamiliar constellations. Date Bees on the Bridge, reviewing intelligence reports that painted a disturbing picture of the alien empire's response to their intrusion. Queen Sarah's forces had not given up the pursuit. Instead, they had begun coordinating with other alien fleets throughout the sector. Captain, long-range sensors are detecting massive fleet movements across multiple star systems. Lieutenant Park reporte. It appears the aliens are pulling ships from garrison duties to intercept us. Morrison nodded grimly. Their success had created exactly the response he had anticipated and feared. The alien empire was mobilizing its full military might to stop a single human ship, which meant their demonstration of human capability had been perhaps too effective. Dr. Stone, what's our status on the Hammer project? Morrison asked. All systems operating within normal parameters, sir, Stone replied. But Captain, I've been running theoretical models of what happens if we face multiple fleets simultaneously. The energy requirements for sustained gravitation manipulation on that scale could overload our antimatter reactors. This was the fundamental limitation of human technology that Morrison had hoped to avoid confronting. The Hammer Project gave them incredible tactical advantages, but it consumed enormous amounts of power. In a prolonged engagement against multiple enemy fleets, they would eventually be forced to choose between weapons and life support. Commander Walsh approached from the engineering station. Captain, I might have a solution to our power problem. If we reconfigure the reactor containment fields to operate in parallel rather than series, we could boost total output by 40%. The risk is that any containment failure would be catastrophic, but the additional power might be worth it. Morrison considered the proposed. Throughout human history, their greatest military victories had come from accepting calculated risks that other species would consider unacceptable. From ancient cavalry charges to nuclear deterrent strategies, humans had always been willing to gamble everything on bold technological solutions. Do it, Morrison ordered, but maintain constant monitoring on all containment systems. If we're going to risk annihilation, let's make sure we get maximum benefit from the gamble. Meanwhile, Queen Sarat coordinated the largest military operation in her empire's recent history from her damaged flagship. 3 separate fleets totaling over 2 million ships were converging on the projected path of the human vessel. She had also authorized the deployment of their most classified weapon systems, technologies reserved for absolute emergencies. My Queen, Commander Vexter reported, Fleet Admiral Corbash requests permission to deploy the Void Renders in the Vega system. He believes the gravitational disruption weapons will be effective against the human space-time manipulation technology. Queen Saraf hesitated. The Void Renders were planet-killer weapons designed to destabilize stellar gravity wells and cause stars to collapse into black holes. Using them against a single ship seemed excessive, but she had learned to never underestimate human ingenuity. Authorized, she decided. If the humans want to challenge our empire, they'll face our ultimate weapons. The Void Renders represented alien technology at its most destructive, but they also illustrated the fundamental difference between human and alien approaches to warfare.
Aliens build bigger and more powerful versions of existing weapons. Humans found entirely new ways to apply scientific principles to combat situations. Aboard the Liberty, the crew prepared for what might be their final battle. The ship's sensors detected the converging alien fleets, and tactical analysis suggested they would be outnumbered by more than 3,000 to 1 in the upcoming engagement. Lieutenant Cruz ran final diagnostics on the weapon systems. Captain, all guns reporting ready, but sir, our ammunition reserves are limited. If we face sustained combat against multiple fleets, we'll run out of physical projectiles within the first hour. Morrison smiled at this limitation. Lieutenant, when has humanity ever let something like insufficient ammunition stop us from fighting? We'll improvise. This casual dismissal of what should have been a crippling disadvantage exemplified the human military mindset, where other species would retreat when faced with impossible odds. Humans would find creative ways to continue fighting with whatever resources remained available. Dr. Stone completed her final preparations for the enhanced reactor configuration. Captain power output is now at 140% of normal capacity. We have enough energy to maintain full Hammer project operation for approximately 6 hours of continuous combat. And after 6 hours, Morrison asked, we have to shut down life support to maintain weapons power, Stone replied matter-of-factly. The crew would have perhaps 30 minutes of emergency oxygen. Morrison nodded as if this were a perfectly acceptable operational parameter. The willingness to risk crew survival for mission success was another uniquely human characteristic that alien commanders found incomprehensible. The Liberty entered the Vega system to find it transforming into a massive alien fortress. Thousands of enemy ships arranged in multiple defensive rings around the system's primary star, with the largest vessels positioned to create overlapping fields of fire that would catch any intruder in a devastating crossfire. But the humans had not come this far to be intimidated by impressive displays of military force. Morrison studied the alien formation and immediately identified its weakness. The formation was designed to prevent escape, not to deal with an enemy that had no intention of fleeing. All hands, this is the captain. Morrison announced over the ship's communication system. We are about to engage the largest enemy force in human military history. Remember that we're not just fighting for ourselves, but for every human who has ever looked up at the stars and dreamed of exploring them. Today we proved that humanity belongs among the stars. Queen Tharat observed the lone human ship approaching her massive fleet and felt a mixture of admiration and dread. The humans were either incredibly brave or completely insane, and she was no longer certain there was a practical difference between the two qualities. All fleets implemente pattern Omega, she commanded. Converge on the human ship from all directions simultaneously. Do not give them time to adapt or improvise. The alien fleets began their final approach, thousands of ships moving with mechanical precision toward their target. But as they closed distances, something unexpected happened. Liberty didn't try to evade or seek cover behind asteroids. Instead, it accelerated directly toward the center of the alien formation. They're committing suicide, Baxter observed. No single ship can survive concentrated fire from this many vessels. But Queen Sarat had learned not to assume she understood human motivations. Wait, she ordered. Let's see what they're really planning. Morrison activated the Hummer project at full power, creating a massive gravitational distortion field around the Liberty. But instead of using it defensively, he configured the system to affect the gravitational balance of the Vega star itself. The star began to pulse and fluctuate as artificial gravitational waves interfered with its natural fusion processes. Solar flares erupted across its surface, sending streams of charged particles racing through the star system at the speed of light. The alien ships, with their organic house and energy-based shielding, found their systems overloaded by the intense radiation. Thousands of vessels lost power simultaneously as the stellar disruption created electromagnetic chaos throughout the system. Impossible, whispered Queen Sarath. They're using our own star as a weapon. The Liberty rode through the solar storm protected by its gravitational manipulation field, while the alien fleet struggled with massive system failures. In brilliant strategic stroke, the humans had neutralized the enemy's numeral advantage
by weaponizing the battlefield itself. Morrison knew they had perhaps minutes before the aliens adapted to the new conditions, but minutes were all he needed to deliver his final message to the alien empire. "This is Captain Morrison to all alien forces," he broadcast on all frequencies. "You wanted to see what humanity is capable of when threatened with extinction. Now you know. We don't just adapt to our environment, we remake it to serve our purposes. Return to your empire and tell them that Earth is protected by beings who will turn the very stars into weapons if necessary." As the message resonated across the galaxy, carried by surviving alien ships back to their home worlds, humanity had announced its presence among the stars not as victims or supplicants, but as a force of nature that would reshape the universe itself rather than submit to conquest. Queen Sarah really said that her empire had encountered something unprecedented in galactic history, a species that viewed the fundamental forces of physics not as limitations to work around, but as tools to be wielded in service of their survival. The war was far from over, but it would never again be a simple matter of conquest and submission. The age of human expansion into the galaxy had begun, and the universe would never be the same.